Good morning, jotono phung kaham, haino haino jotono lamsogo ani channel o. Hwnkhe tini ang phungo bachaui puila mai boksa rikha, hwnkhe tei alu kisa rwgwi rikha mosdeng khainai. Hwnkhe tabuk hwnkhe buphango phantok kisa khagwi naigina, phantok thaijak tongo kisa. Tamni hwnkhe ani logini phungo hwnkhe bothopni muirok aswk hamjakya. Borokno bisi hamjago, hwnkhe bini bwtwi type rokno bo chajago, hwnkhe aboni bagwi buphangni phantok khak naigina, khagwi phantok bwtwi khairinai, hwnkhe logi alu mosdeng. Omo phantok buphang phangnwi jagano, haiphano chadrop mano. Nari bwswk siyari phai tong tini phungo. Kwbwi kwchango aswkno siyari bo lop lop. Hwnkhe bo school o thana ba, bono chari rohorna nango, aboni bagwi ang phaijak phantok khakna bagwi. Ang kisa twi o chomwi tonsinai. Tamo se muisrum wngkha saisi manliya. Hwnkhe oro ang phantok bwtwi kwrwk tongkha, hwnkhe oro hwnkhe moso sokjak, alu mosdeng khaina bagwi. Alu wngkha. Hwnkhe ang phungni simi vlog to start khaikha, haiphano ang kha vlog rok kha. Khaimali video rok tisa mela, tamni hwnkhe phungo hwnkhe ang kisa pailai wng thangkha, ani logini school thana hwnkhe jatino mai rok songwi chari rwna hwnkhe aboni bagwi pailai wngwi thangkha, kuno video kaham khe khlai maliya. Hwnkhe aboni pore hwnkhe bono chari rwbai cherai bwchakha, cheraino charikha, hwnkhe ang bwchakha, hwnkhe nok rok hukha, cheraini ri rok sukha. Hwnkhe aboni pailai wngwi thangkha, hwnkhe tabuk khe tugui akon paikha, tabuk baji tongna, 10:30 baji tongna, tugui akon paikha, hwnkhe cherai bo tugui tongo nokhla o, saichung no tukunai hino, hwnkhe aboni bagwi satungo twi riwi rikha, bo tugui tongo saichung, hwnkhe tabuk kisa rest khaisinai, phung emani kisa phano se bwthakya kho, tamni hwnkhe Onita bo nogo thangjak. 5 din wngwi tongkha, hwnkhe phaiya kho, hwnkhe omo kisa ang pailai. Hada ani mama khai nokhla tugui tongo, bwkhanai rok tamo tongwi kha bini. Bwkhanai swi tukuna hinwi tugui tongo. Tabuk khe bo sikla wngkha ta, ang bai tukuya. Tamo tongla baba ni bwkhanai rok naile. Hwnkhe tugui tongo bo. Tamni hwnkhe ayang bathroom o tukuna hwnkhe bo kwchang jago, hwnkhe aboni bagwi nokhla khe satung tungkha, aboni bagwi nari bo tukumani joto twi pungbaikha. Hwnkhe ang bini ri rok bo sui ribaikha hwnkhe oro. Ani bo tongo kisa, bini bo tongo. Hwnkhe actually current kwrwi, hwnkhe bini baba ni ri rok khe suna hinmani current kwrwi, hwnkhe kol sibai suma ba bini suma mojoma lengkha. Hwnkhe aboni bagwi bini baba ni khna sini achomsa current thangmani first phailiya tamo bo wngkha. Hwnkhe kam khai nok rok jotono kol ni twi sep sebwi mangno nok ma hubaikha. Hwnkhe tabuk huya hwnkhe bo tei dibor time maya wngwi thango. Ami rok songna nangkhe aboni bagwi phung swkang no hui paikha. Haisingo oro dara thaipung ri phaimani khaksa. Tisa jaga iko thaipung. Tabuk to actually thaipung ni season ya. Hwnkhe ang tei phano kaham biyang ni borok bono siri phai wngkha pogwi thangkha. Bini dara de sabo ri phai bo hwnkhe. Chwng ri phai kha dara kisa ordek. Mui bo song chai mano no, kodok bo chai mano no hai ma tong. Bai khe sa chwngno naigina mas mas song naigina. Suit ka nai nini suit tongo na? Ha? Tupi kwrwi ja? Tupi gwnang se nang blasa? Hoodie bo tupi mang ta hoodie hin sai hoodie. Tupi gwnang je, thik chain kwrwi ta abse. Ladies ni nai ta. Lal motom bwrwi ni. Hade ani mama thaising khe bwkhanai sui jemon tuko kha. Tabuk hwnkhe kwchang jagwi rijak bisingo habwi tongkha. Nai si tuko hwnta bo. Eko ma hinkhe oro dibor ni bagwi talok swnam tongo. Boro kwsa. Thokai. Oh, aron de. Ang ba yakung kwchang tong. Mo sadong waisa tung, waisa tungya bwtwi bo. Ang jumper sujak rani ang khe thwikha tini. Ma, ang jumper twi phaila. Jumper chumna, ang thani chumdi wngkha bwlasa nono. Kwchang kwchang. Oke, kasung sung bol thungwi tongo. Bangma nukjagya, iko kasung khaisung no bo bol thung tongo, norok nukgwi khna. Iko, iko nok bisingo. Nok bising thangkha bo. Khe nana. Hwnkhe aro wngkha tamsing kamo kabuli bo tabuk tongmani wngkha diboni bagwi tamo khe songjakno saimanya kha hwnkhe ma songnai dalo wngkha sai paikha ma songnai. Hwnkhe tabuk diboni mui songna bagwi eko mama bai kwnwi mo tamsing kamo cha tamo baba mo nwng pok thaka. Kabuli bo. Khuklai tongo eko ani mama bo khuk tong. Baba, khuk tong mani baba na? Bini bwkhanai kisi ko ran khainai ukuluk phasing khe ran yakung khajak ya na to. Nini kaka wngna ta? Kaisa sai mana se. Bo khaimani sila sa sao. Hwnkhe tabuk horni 7ta, lai tongkha 7:30, hwnkhe ang khe mami songwi tongo, mai khe mui tong. Tei horo ang songnai norokno phungo phunukmani dara rwphaimani khaipung, hwnkhe ang logoni songni sao hwnkhe songnai ko khaipung. Rwgwi thogwi songnai hwnkhe kisa tukra khe swnam tongkha, amo to aswk kaham. Goya khobala wngya kho, kwlwi si kho hwnkhe godok chana hinwi tukra sa narwgwi tong tongkha. Hwnkhe amo tabuk songnai ang, hwnkhe mama khe pori yakarwi thangkha bini nana bai hor tongna bagwi. Tini bo porna aswk khe selejakha, bejal wngsukha tini boni porinani. Hwnkhe ani phone o hwnkhe battery kisa kom wngwi tongo, hwnkhe tabuk kisa charge khai rikha na.